We ngaha ibere rimwe barariciye cane. Barariciye n'ukuri, ububabare. Nta bere rimwe ufise? Oya. Iyo ngwara yacija no mu rindi bere? Kaye iri riracakomeye, ariko hariho ahantu numva akagoroji, nkumva umutsi utaruka. Mw'iryo bere baciye canke aho mw'iryo rindi? Aho mw'iri rindi. Fika tukundane Afrika tukundane. Reka tubaramutse tuvuga ati bwakeye canke mwiriwe, ivanye naho muherereye canke n'amasaha muriko murabirako ino mbonesha kure. Toujours ni KP1. Novuga ati aha turi ni mu ntara ya Gitega, komine ni Gitega, zone ni Mungwa. Aha rero twaje, novuga ati tuze kuganira n'uyu mumama, urukundo mu bantu, imbuto itewe n'iyimera. Reka tumuramutse abidondore, hanyuma tuje kwidonido y'ikiganiro cacu. Turabahaye kaze. Ndabaramukije, amahoro meza, abo nzi n'abo ntazi. Jewe rero Witwande? Ngenze buhoro Kosorata. Ingorane y'ingwara, urabona ingwara ziriho. Naragwaye ibere, ndarijana ikibuye, hama bararibaga. Baribaze mara amezi 3 muhira, hanyuma nanumva riragarutse. Rero ku mikoro mike naragurishije agatongo, ako gatongo karagenda. Urumva ko ingwara yagarutse, hama barambarira ati genda usubire urondere amafaranga kandi atari make, uruze turice kandi n'ingoroji tuyikureyo. Jewe rero Bakwatse amafaranga? Bamyatse amafaranga ubwa mbere, ubwa kabiri, ubwa mbere ntawe nkimenya. Ubwa kabiri bambariye 266,000. Jewe nca ndaza ndabihereza Imana, nti nta kandi gatongo mfise ngurisha, Yezu wo mw'ijuru ahava arabikora. Mpava ndaza aho muri Kibiri, ndatakamba nti yemwe Mana ntabara. Imana ihava irantabaza, ako gapapuro ko kwivurizako kantaho nikora. Hama nivuje kugeza n'inkubu narikoresheje mu 2096, ariko ubu ndumva ibibazo bigarutse gutaruka, bikantuma rero urumva nihebura. None rero urumva ako gapapuro nahora nikoreshako bakankoreshako ngo vyahindutse. Urazi ibintu birahinduka, ngo ni kira gafaranga kugira uje mu bitaro. Aha rero nagiye ngaho natekereje ku bwa bukene, abana sindi bubate mu kaga ngo barobure naho basoroma akajumbu. Aha nagomba nzogende barabe ibipimo ingene bimeze, hama bikunze nicare ngaha, kuko amikoro make niyo aroba bitumye. We ngaha ibere rimwe barariciye cane? Barariciye n'ukuri, ububabare. Nta bere rimwe ufise? Oya. Iyo ngwara yacija no mu rindi bere? Kaye iri riracakomeye, ariko hariho ahantu numva akagoroji, nkumva umutsi utaruka. Mw'iryo bere baciye canke aho mw'iryo rindi? Aho mw'iri rindi. Urumvamwo akantu? Ndumvamwo akantu. Kandi ugiye gupima bavuze yuko bashobora kuvura bigahera? Iri si ndarijana, urumva ko ndiko nditegura. Nubwo niko nitegura, ni ukwitegura kugira bandabire, si ukuvuga ngo baromvura ataco nanze, kubera ya mikoro make, ni kugira ngo ngume nicaye nzi ingene ndi, nuko niko. Nawe urafise umwana wose? Oya, iryo ryamfashe no kuri umwana yacutse n'uyu. Ari ngwazi? Korovu. Ewe ufise imyaka ingahe? Jewe ngira ni nka 52, kuko aho mu 2019 bafatiye kuri 45. Urumva ndiko ndayija. Umva, iyo haba wari ufise nk'uwundi mwana wosa vyo kugoye. Vyo hande kariya naje bansabira kubera uko. Nawe umva nk'ubu vyoshika bakaguca amabere yose, woshobora kubaho kweli? None Imana iyo iherereje niyo uherereza. Igihe baguca iryo bere wiyumvise gute mu buzima? Jewe igihe banca iryo bere mu ruhande rwitwa, urabona imyaka iheze ni si mike, je nukuri narumvise nduhutse, akamwemwe karanyica gusa, atari ibi bibazo, kandi bigatumwa nuko urumva uri uko ata muntu utuma mu nzu. Abashinga ntahe barahari, mugabo byose ntibabishobora. Nkashobora gufata akasuka rero, baravuga bati woba wararushe kubera iyo mpamvu yuko wabuze icyo utuma, ugatuma nyene wegera agafuni. None ibyo byose waciyemwo, umushinga ntahe wawe ntaco yagufashije? Umushinga ntahe wanje arabimfashijemwo, agatongo karagenda, niko kako gatongo kagiye. None ari hehe? Yafashe iyo ruguru. Iyo uryamye mw'ijoro canke iyo uriko uratambuka, biracakorohereza yuko ushobora kugenda kuronderera ubu mwana mbona inyuma canke n'abandi, canke nawe ukifasha? Ubu mbere bambwiye bati vyokunda gose unahevye igikorwa na kimwe, udakoze na kimwe. Uwo mwana wawe yiga mu wa kangahe? Niga mu wa gatanu, aragakaye n'umushatsi urashobora kumugururirako, murawubona kandi bamwihaniza. Mugabo rero abigisha bamwe bakamfata nk'uko bavyumva, ati twe turumva nyoko wawe afise ibibazo bitandukanye, nico gituma tutoca tumufatiraho ngo gira ibi, gira ibi, ati kubera arinda kwitonda. Ne kwimwesha nangahe? Kwimwesha ubu birazimvye, ari nk'umuntu akuze n'1500. Nk'uwo? Oya, sindamurenganije, naho coba 1000 canke 500. Baramumwa. Baramumwa. N'abigisha ntiboshobora kumutangira ayo mahera kweri, ntibamwirukane? Mukama kanama ngirana. Canke abaganga kubera iki batemeye kuvuga ati reka tumuvuze uwo mumama ntadupfane? Urumva ubwa mbere narabishimye, nta n'imbombo y'itanu noba narababesheye, gusa nuko numva aho bashika abantu ibibazo. Barakoze. Barakoze. None urumva ubu biragoye, ibintu birazimvye, urumva nagira ndoze kubaza gusa, mugabo arabinsanze aha muhira ati burya nturoge umugenda ugira ngo ni kwa kundi. Abantu bariko baradukurikirana hiyo, nibaza ko muriko muratumva, murumva ikibazo no mu mama afise ni ikibazo gikomeye cane. Murumva yuko bamuciye ibere rya mbere rimwe, ni kubera kumbure bidakunda bivanye n'imico yacu y'ikirundi yari kubereka, ariko ntibikunda, mwihangane. Kandi mugabo abamama n'abagumye banga bahora basokorora, bahora barisokorora ibere bakosa abana, twese tubibona. Mugabo vraiment sindavyemeye kuko ntibyemewe. Mugabo emera ukuri afise. Wewe niwagira ico ukoze kugira ngo umuvuze, nzomubwira uwo munsi apfumagira we nyene, wewe nyene akwereke, ubone ko afise ibere rimwe, sibyo? Ego, nukuri emwe ndaye. Uwoshaka kugufasha azocaza umwereke ko ufise ibere rimwe, abone umumama w'ibere rimwe. Usanga atari bwigera abona umumama w'ibere rimwe. Ah, naha ngoma nyegeza kuko sivyo kwama birabona bose. Yego, birumvikana. Umuntu twiwe araduhisha. Ca wibajira nk'ubu n'iryo rindi rimwe nibarikurako. Vuga turangiza kino kiganiro cacu, murabona uno mumama ko afise ikibazo gikomeye cane, aho by'ukuri mubona ko ubuzima bwiwe butorohewe, aho kumbure wowe ugize ico wokora. Sinzi aho uri, sinzi ngo uri mu ntara iyihe y'igihugu, canke ngo uri muri Afurika mu gihugu ikihe, canke muri kontina yihe, muri Amerika canke muri Aziya canke n'ahandi hose hatandukanye, ariko kuba umutima w'urukundo gusova uno mumama iryo bere rimwe ntibarice, ariko akabaho, canke bakarica bivanye n'ukuntu usanga kumbure kanseri yaramaze gushika muri ryo, ariko ku bwawe bariciye akabaho akabandanya abaho, kongerwa imyaka 40 canke irenga, ubifisemwo uruhara, hariho ikintu kidasanzwe uzoba ukoze, uzoba umukoreye kugira ngo muze muhurire mw'ijuru, muze muryoherwe, muze munezerwe. Ca gitsibo uzoba ugiciye c'ubuzima, muzobaho mw'ijuru. Urazi mw'ijuru abantu ntibazonganya amagrade, ariko nawe uzogira igrade irenze kuko uzoba warakoze igikorwa ciza. Kubw'ivyo rero turashimye abantu mwadukurikiranye, tuvuga ati tuzoba dusubira naho ubutaha. Uwuzogira ico akoze. Tuzoza ngaha kuri kamera, hanyuma dusubire dukorane n'uno mumama. Nibaza ko bizoba umunezero wanje, umunezero wawe, umunezero w'uyu mumama, n'Imana izonezerwa kuko umuntu azoba akoze ico yaremewe. Mwarahezagiwe, naho gutaha. Bye bye, merci beaucoup.